Tuzan ah hin round li a um ṭhan lai i optional round, buzzer round, live phone call le rapid fire round kha i zuamnak a um ṭhan lai. Tu ahcun tuzan i ai zuam dingmi school panga hna kan participants le hmelhriatnak caan kan hmang ta lai i table ai dot ning hin in school kha nan van dir lai i nan min, nan school le nan i zuam ning kha nan van chim lai. Tucun table number one kan sawm hna lai introduction pe dingin. Ka hming chu Baby Lalnunfeli a ni a, Downtown English School aṭanga lo kal ka ni. Kum 13 ka ni a, pawl riat zirlai ka ni. In buatsaihnak min hrilh thei em? He competition-a tel tur hian kan inbuatsaih nasa ve em em a, in lamah kan theih ang tawka kan zir hnuin school lamah te class kan class la loin a remchan hun apiangin kan zir thin. Lawm um e. Ka hming chu Betsy Lalrampani a ni a, kum 13 mi ka ni a, class 8 zirlai ka ni. In buatsaih dan khong ei min hrilh thei em? Second round atan hian eng ang takin nge in buatsaih tih kha min hrilh deh le. Kan inbuatsaihna hi inn ah hian kan theih ang tawkin kan zir ve a, chuan school ah hianin class la loin kan zir ve thin bawk. In buatsaih nasa bawk a, ṭha taka ti turin duhsakna ka hlan nghal a che u. Tuah chun table number 2 Government Model English School Lawngtlai. Ka hming chu ka hming chu Lalramthlira a ni a, kum 15 mi ka ni. Government Model English School aṭanga lo kal ka ni a, pawlriat zirlai ka ni. Kan inbuatsaih dan tlangpui chu school hour ah Miss te leh Sir ten an thei ang tawkin min zirtir a, in lamah kan thei ang tawkin kan zir a ni. Lawm um e. Ka hming chu Armal Sawmdawngliana a ni a, Government Model English School aṭanga lo kal ka ni. Kum 13 ka ni a, pawl riat zirlai ka ni. Kan inbuatsaih dan chu school lamah kan theih ang tawkin kan zir a, chu kan buatsaih dan chu a ni. Lawm um e. Tuah cun table number 3 kan sawm lai. Ka hming chu HC Laltharlian a ni a, Sakau Adventist English School aṭanga lo kal ka ni a, kum 12 mi ka ni a, kan inbuatsaih dan chu kan theih ang tawkin kan zir ve a ni. A lawm um e. Ka hming chu Lalramsangi a ni a, kum Adventist English School Salau aṭang ka lo kal a, class six zirlai ka ni a, kum 11 ka ni a, ka thei ang tawkin ka zir ve. Lawm um e. Table number 4. Ka hming chu Lalrinawmi a ni a, kum 15 ka ni a, Southern Standard Middle School aṭanga lo kal ka ni. Kan inbuatsaih dan chu zirtirtu te leh zirtirtu ten min pui nasa em em a, in lamah pawh kan inbuatsaih nasa ve hle a ni. Lawm um e. Ka hming chu Bilarinpui a ni a, Southern Standard Middle School aṭanga lo kal ka ni. Kum 14 ka ni a, kan in kan zir dan tlangpui chu school lamah class la lovin kan zir a, in lamah kan zir bawk a ni. Zirtirtute nasa takin min zirtir bawk a ni. A lawm um e. Table number 5. Ka hming chu Lalruatsangi a ni a, class 8 zirlai ka ni. Government Middle School Pangkhua aṭanga lo kal ka ni. Kan inbuatsaih dan chu Sir ten a bu chhung aṭanga pawimawh tur te question min thlen sak a, kan question hi 1000 vel a ni. Chuan chu question chu kan thiam vek tawh hnuah sir ten sir ten min zawt nawn leh vek a, chuan kan inbuatsaih hun chhung hi thlakhat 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 ai tam a ni. Lawm um a ropui ngai si an i buatsaihnak kha. Ka hming chu Freddy K Lianhungpuia a ni a, kum 11 ka ni a, class 6 zirlai ka ni. Government Middle School Pangkhua aṭanga rawn kal ka ni. Kan inbuatsaih dan chu hemi competition ah hian pakhatna nih ngei kan tum a ni. Lawm um e. Aw kuti lo beng he nge tiang aw. Tikhan kan participants le hmelhriatnak caan kan ngei cang i tuzan ai zuam dingmi hna hi kan ngeih bantuk khanin an theih tawk in hi competition caah hin an cawng ti kha a fiang le an caan siseh an thazaang siseh an pek ti kha a lang i an dihlak hin tuzan ah pakhatnak si cio dingin duhsaknak kan pek hna a si. Question pakhatnak kan hal colh lai i nan i ring maw? Ṭung cu hnam min phuartu language is the vehicle of culture ani ti soitu cu A. Captain Hughes, B. Avery, C. Harkovitz, D. G. H. Lewis in hun a in ṭan e. C. Harkovitz. C. Harkovich an ti. Second thum ah an ron chang a in kon fi em? A dik em oi lo en ang o. An chang dik ani aw kuti lo beng ang aw. Aw a lawm am e thu rih ru le. Khawvela Lai hnam inzar pharhna tikhawm leh tura thil tih makmawh tichhuaktu chu A. Association for Lai Language, ALL, B. Lai Autonomous District Council, LADC, C. Lairam Isua Krista Baptist Kohhran Assembly, LEKBK, D. CCCA. Le in hun nan ṭan e. B. LADC. Khawng in lo chang ṭha leh lawk mai. B. LADC. B. LADC an ti ani. Lai Autonomous District Council kha an chan na ni a in kon fi em? In chang rang bawk a in kon fi niang maw a dik le dik lo i lo en ang aw. A dik lo tlat mai. C L E K B K Assembly ti kha ani. Aw lo ṭhu ru le a lawmawm e. Dik deuh in chang u aw. Hmanhmawh mi a ding si lo le sikhen 30 kha nan ngaih le ma kha nan nan neih mi kha hngal u law hmanhmawh kha a ngai lo aw. Nan i ring ti. Hnam hrilhfiahtu langsar ber cu A. Hnam ziarang culture, B. Ṭong language, C. Nunphung lifestyle, D. Rinawmnak le in hun a in ṭan e. B. Ṭong. B. Ṭong language in channa tiraw in kon fi em? Kon fi maw? Oh, a dik le dik lo kan zoh hna la oh. Oh, an chan dik si. Kan i lawm. CCCA umna ram cu A. America, B. Australia, C. Myanmar, D. Mizoram le in hun a in ṭan e. In in buatsaihnak kha han ngaihtuah vang vang ula. Second 60 in le nei. A. America. A. America an chana ni a in kon fi em? Oh, an ti ni a dik em lo en ang aw. A dik lo tlat mai. B. Australia ani. Oh, a next ah chuan an ti dik tawh hrim hrim ang. Kan lawm e. Nan mui ka zoh ah khan nan chak hmel tuk cang le. Nan i ring maw? Ring ti. Kan zawt colh hna la aw. Mi in a ṭong a hloh tawh chuan a hnam pawh a hloh tel nghal ani ti ziaktu soitu cu A. Jawaharlal Nehru, B. Mahatma Gandhi, C. Martin Luther King, D. Subhash Chandra Bose. B. Mahatma Gandhi. B. Mahatma Gandhi kha an lehnak a si. Nan kon fi maw? A dik le dik lo kan zoh hna la aw. Aw, a dik si. Aw, an thiam bok le kha ṭhu ne u. Kan i lawm. Aw, optional round question. Pahnihnak a chang dingin table number 1 Downtown English School Lawngtlai kan sawm hna. In in ring em? Chang ding le ru aw. Ziak a von ṭhat hmasa ber pawl cu A. Bible thu, B. Duhmang le Dardim, C. Fingrei, D. Journal, Journal of the Burma Research le in an ṭan e. A. Bible thu. Pali, B 1964, C 1905, D 1914 kha nan hun ai thok. A 1904 na chang rang ko aw. A dik le dik lo kan zoh la aw. Aw a dik. Kan i lawm. Optional round, round 2 question. A palinak chang dingin Southern Standard Middle School Lawngtlai kan sawm hna. In in ring em? Ring maw? Tho khan la te ule. In lo zam palang. Kan in zawt ang aw. Lairam chunga Lai ṭong hmangza cu A 30%, B 40%, C 20%, D 25% in hun a in ṭan e. C 20%. C 20% in channa in confirm. Oh. Lo en ang oh dik le dik lo. A dik ani an thiam hle mai. Kha ai khan mipui lam khan kut kan la beng ring thei reng ania. Question pangana chang turin Government Middle School Pangkhua kan sawm hna lai. Pangkhua cu lai holh deuh ngot ding kan chawnh hna la aw Mizo holh ka van hman sual tawn le. Nan i ring maw? Chang dik hoi u aw. Biahalnak kan thok lai. Lai hnam, Lai hnam nen an tehkhin cu A. Israel fate B. Mara fate C. Mizo fate D. Chin thlahte kha nan caan ai thok. Caan a kal lengmang. A. Israel fate. A. Israel fate. Oh, nan kon fi ko ti? Oh, a dik le dik lo kan zoh hna lai. Oh, a dik si. Oh, a lawm om. Kan i lawm thu ne u. Thaw khan na deuh phot te ule In zam ang ti ka hlau a ka lo ṭang ve khawp mai a heta ṭang pawh hian maw in thiam vek kha ka duh bawk si a. Thaw khan la vak relax deuh in tui te kha han in rawh ule optional round round 3 question in optional round a in zawhna hnuhnung ber tur ka zawt dawn che u a. Oh. Optional round round 3 question pakhatna chhang turin Downtown English School Lawngtlai kan sawm e. Kan in ring em? In chhang dik tawh hrim hrim ang. In hmel atang khan a lang reng ania aw, zam miah suh u. Lairam chunga Lai ṭawng hria hrethiam awm zat chu A 60%, B 70%, C 50%, D 80%. In hun a in ṭan e. A 60% kha an chhanna a ni a, in confi em? Oh, a dik le dik lo i lo en ang aw. A dik e, a lawmawm e. Optional round, round 3, question number 2. Chang dingin table number 2, Government Model English School Lawngtlai kan sawm hna. Chang dik to ru aw, last question ani ai. A tawpa ti tuk kha tha an ti thin kha. Zam miah su u aw, kan in ring ti ro. Aw ka zaw tang cheu aw. Lai hnam an koh nom na na pakhat chu A. Pawhte B. Ngapi C. Pawichia D. Burma le in hun a in ṭan e. Chang ru le. B. Ngapi. B. Ngapi kha kan chhanna a ni a. In confi em? Oh, in hre tawh ṭhin a ni hrim hrim ang. A dik le dik lo i lo en ang aw. A dik lo tlat mai. Aw, kan lawm e. Lo ṭhu ru le. Aw. Biaherh puannak tunai ah khan in palhmi kan ngei i model mi government model middle school hna round 2 question pahnihnak kha a channak an pekmi kha a dik i 2.80% ti khan an chan le hika lei ṭangin a dik lo kha ka van ti sual i mah kha a dik i mipi le an rak kan zohtu vialte hna government model middle school government model English school Lawngtlai hna sinah khan ngaihthiamnak kan van hal. Tu ahcun optional round round 3 question pathumnak chang ding dingin Adventist English School Sangau kan sawm lai. Nan i ring maw? Nan thaw ka fak pin dop ta lak u. Fak pin dop ta lak u. I relax u aw. Kan hal hna la. Hrangkol, Biate, Thado, Sailo le hnamdang te chim aṭanga Hmar lama an pem thlak kum cu A. 1977 aṭanga 1800, B. 1780 aṭanga 1806, C. 1780 aṭanga 1810, D. 1790 aṭanga 1820. Nan caan ai thok colh. C. 1780. Aw, a dik ani. Heta ṭang in answer pawh kan soi hman lo. An khul a rang ngai. Aw, kan i lawm ṭhu ne u. Optional round, round 3, question palinak chang dingin Southern Standard Middle School Lawngtlai hna kha kan sawm hna. In in ring em? Ring maw? Oh. Ka zaw tang cu. Oh. Inṭhenhrannak um hnu ah India ah um Lai fate an koh dan cu A. Chin, B. Lai, C. Pawi, D. Hngapih in hun a in ṭan e. B lai. B lai ti kha an channa a ni a. A dik le dik lo i lo en ang aw. A dik lo tlat mai aw kan lawm e. Tu ahcun optional round question a donghnak chang dingin Government Pangkhua Middle School kha kan sawm hna. Nan i ring maw? Oh, chang dik nolh u aw. Zaam lo ding kan ti kha. Caan kha second 30 nan neihmi kha theih ding a si kan ti kha aw. Kan hal hna lai. Inṭhenhran na um hnu ah India ah um lai fate an koh dan. Oh. Mipui te khan min lo hrethiam lawk ula. North Lusei Hills ah A Proteus nih na celh cu A. Eco and Statistic Officer B. Police Officer C. Superintendent B. Political Officer nan caan aa thawk. D. Political Officer. Oh, a dik le dik lo kan kan zoh hna la oh. An kon fi hmel bok le. Oh, a dik a si. Kan i lawm. Tha chu ne u. Oh, biaherh phuannak kan nei ta rih la. Nichina Government Model English School te question number 3 kan zawhna kha a answer kha a dik thei ve ve avangin question dang kan zawt leh dawn a hei zanin chu kan ti sual nok nok mai a second round ani tawh a pressure te hi a sang em em a mipui te in mi hriat thiamna kan in ngen ani. Reserve question kan in zawt anga Government Model English School te kha khawngaih in in thut hmun atangin lo ding ula. Kan in ring em? Hei chu in chang dik nge ngei ang. Hun kal tawh a Lai pawi dinhmun tih ziaktu chu A. Uklian B. LH Lalchhuanawma C. FC Lalmuanpuia D. Daniel In hun a in ṭan e. B L H Chhuanawma. B L H Chhuanawma kha an channa a ni a, a dik le dik lo i lo en ang aw. A dik e, aw, kan lawmpui che u, kan lawm e. Aw tikhan optional round, round khatna chu kan zo ta a. Aw, nan dawt nan dihlak khan van dir ne u, in zavai khan lo ding ru le. Aw, optional round ah chuan kan ding vek ang aw. Cun school ka hika i school min ka van chimmi paoh nih khan nan chan lai i inn hun a in ṭan e ka ti ah khan sikhen 30 caan nan ngeih lai i makha chung khan answer kha pek nan i tim lai mu. Optional second round round two round two i optional A chang hmasa cem ding ahcun table number one Government Bethel Middle School Lawngtlai hna an si la. Nan i ring maw? Ring ti, nan kon fi ko ti? Oh. Hihi nan question a si. Kuki, Naga, Khain le Lusei hi Indo-China hnam an ni titu cu A. MC Cole, B. Captain Hughes, C. Colonel Frere, D. Milai Hli Cho le in hun a in ṭan e. B. Captain Hughes. B. Captain Hughes ti kha an channak a si le a dik le dik lo kha zoh hna usih aw. Aw a dik a si. In thiam tuk kha kan i lawm thu ne u. Optional round question pahnihnak a chang dingin table number 2 Government Paithar Middle School in in ring em? Oh, hei hi in zawhna a ni e. Rahbeh te dinhmun le beihlet dan ti ziaktu cu Answer A. L.H. Chuan Oma B. Malsawm Liana C. Reverend Michael Rualzakhuma D. F.C. Lalmuanpuia Le in hun a in ṭan e. D. F.C. Lalmuanpuia. D. F.C. Lalmuanpuia ti kha an chhanna a ni a. A dik nge dik lo i lo en ang aw. A dik a ni. Aw, thuru le. Optional round question pathumna chang turin ML Junior English School te in in ring em? Aw, zam miah su aw, duhsakna ka hlan a che u. Hei hi in question a ni. Doctor Lehman in Lai chanchin chui theih ṭan kum a ti cu answer ah A. AD 750, B. AD 850, C. AD 650, D. AD 450. A. AD 750. Ole, in hun a in ṭan e ka ti hman miah lo an thiam aniang. A dik le dik lo. Oh, a dik ani. Oh, kan lawm e. Optional round question palina chang turin Government Thingkah Middle School te in in ring em? Oh, zam miah su aw, duhsakna ka hlan a che u. Hei hi in zawhna ani. Lailal te awpna hmun khua panga zinga chung chungnung fal deuh bik cu A. Falam B. Hakha C. Thantlang D. Sakta le in hun a in ṭan e. A. Falam. A. Falam ti kha an channa a ni a, a dik nge dik lo i lo en ang aw. Aw, a dik a ni. Thulu le in thiam hle mai. Question panganak a chang dingin optional round a chang dingin Ngurnunsangi English School an si le. Nan i ring maw? Kan in ring e. Aw. Zam miah hlah u aw. Dik ngang i chang ding khan duhsaknak kan pek hna. Hihi nan biahalnak a si. Lai chanchin chui ṭan theih hun lai AD 750 vela Lai ho umna cu Answer A. Chin Win luikam B. Irrawai Irrawaddy luikam C. Huangho luikam D. Chiao luikam le in hun a in ṭan e. D. Chiao luikam. D. Chiao luikam ti kha an channa a ni a. A dik nge dik lo i lo en ang aw. A dik lo tlat mai. Aw kan lawm e. Aw tuna chan in zavai in ding le lok ru le. Nichina khan ka thut tir cheu a, a hmasa khan in ding ang ka ti tawh reng a. Min hrethiam ula. Hemi ram bak hi in ding dawn lo nia. Optional round round optional round bik ah round 2 na chang turin table number 1 Government Bethel Middle School Lawngtlai te in in ring em? Aw chang dik le ru aw. Duhsakna ka hlan a che u. Hei hi in zawhna a ni. Halkhalal humhimna le venhimna duh avanga chiah chawi ṭhin khuazat cu A. 40 cuang B. 50 cuang C. 60 cuang D. 70 cuang in hun a in ṭan e. B. 50 cuang. B. 50 cuang ti kha an channa a ni e. A dik nge dik lo i lo en ang. A dik a ni, an thiam hle mai. Aw lo ṭhu rih suh u, aw lo ding rih phot rawh u, ṭhut kha ka phal tawh rih lo a ni. Table number 2, Government Paithar Middle School te kan in ring em? Aw duhsakna ka hlan a che u. Hei hi in zawhna a ni. Rangoon University a Burma rama micheng te pianna chuitu cu A. Luai Peng B. MC Cole C. G.C. Lewis D. Captain Hughes le in hun a in ṭan e. C. G. C. Lewis. C. G. C. Lewis ti kha an channak a si le a dik le dik lo kan zoh lai. A dik kan lawmhpi hna. Optional round round 2 question pathumnak a chang dingin ML Junior English School nan i ralring maw? Zam miah hlah u aw. Dik ngang i chang ding khan duhsaknak kan pek hna. Hihi nan biahalnak a si. Ni le thla kar a leng tiah in chal te cu A. Sailo lalte B. Halkha lalte C. Falam lalte D. Tidim lalte A. Sailo lalte. Oh, in hun in chane ka ti hman le miah lo. A dik mi lo e nang. A dik ani. An thiam hle mai. Kan lawm e. Government Thingka Middle School te optional round round 2 question pali na chang turin kan in ring em? In kon fi em? Oh, duhsaknak ka hlan a che u. Hei hi in zawhna ani. Hukong tlang rama lai ho om kum cu A. AD 300 B. AD 400 C. AD 100 D. AD 500 le in B. AD 400. A dik em mi lo en ang aw an chang rang khop mai ah. A dik ani. Kan lawm e. A nuam hle mai zanin cu. Question optional round round 2 question panganak let dingin Ngunun Sangi English School kan in ring em? In kon fi em? Oh, dik deuh in chang ru aw duhsaknak ka hlan a che u. Hei hi in zawhna ani. Mizo chanchin ti ziaktu cu A. Dr. Lallungmuana B. Vanneih C. Mafa Hauhnar D. V. Lunghnema le in hun in ṭan e. D. V. Lunghnema. D. V. Lunghnema ti kha an channa ani a, a dik nge dik lo i lo enang. A dik ani. A lawmawm hle mai. Tunah chuan optional round round thumna zawhna pakhatna chang turin Government Bethel Middle School te kan in ring em? Aw chang dik le ru aw duhsakna ka hlan a che u. Hei hi in zawhna ani. Kaliasaw ti awmze dang chu answer A khalai kha ngoro ka ti palh lawk kha kha A khalai kha B keimah Laimi C keimah Laifa D keimah Chin le in hun a in ṭan e. C keimah Laifa. C keimah Laifa an chana ani a, a dik em i lo en ang. A dik ani. Optional round thumna ah question pahnih na chang turin Government Paithar Middle School te kan in ring em? Oh, in zam miah su aw duhsaknak ka hlan a che u. School te oh min lo hrethiam dawh nia thlirtu te kha. Hei hi in zawhna ani in in ring tiraw? Oh, zam miah su aw. Kum 1990 le 1924 inkar ah Israel ram ah pemlut te lo pemluhna ram cu A. Romania B. Poland C. Russia D. Syria le in hun a in ṭan e. A Romania. A Romania ti kha an chan a ni a. In kon fi em? An kon fi ani a dik nge dik lo i lo en ang. A dik lo tlat mai. A next a next si om tawh lo a bazar round an ti dik tawh hrim hrim ang. Tunah chuan table number 4 Government Thingkah Middle School te in in ring em? Duhsakna ka hlan a che u. Hei na ani. Mara Convention neihna hmun chu A. Tuipang B. Siaha C. Zongling D. Serkor in hun a in ṭan e. C. Zongling. C. Zongling an ti ni a dik em i lo en ang. A dik ani. Optional round question tawp ber chang turin Ngurnunsangi English School te table number 5 in in ring em? Aw duhsakna ka hlan a che u. Hei hi in zawhna a ni. Judah te suat an nihna hmun cu A. Europe, B. Africa, C. America, D. Australia le in hun a in ṭan e. C. America. C. America kha an channa a ni a, a dikem i lo en ang. A dik lo tlat mai. Ole, tikhan optional round, second round a optional round bik chu kan zo ta a. Kan participants te in in buatsaihna a tha ti a lang reng mai a answer kha in thiam a heta tangin pressure a san te reng nen a in chang dik zel mai a a lawmawm hle a ni.